Jangan lupa ya guys like, komen dan subscribe-nya. Dan jangan lupa tekan tombol loncengnya biar tidak ketinggalan video-video selanjutnya. Assalamualaikum, selamat pagi Bolo, salam satu hobi, salam kukurwi. Nah, ini saya mau menanggapi ada pertanyaan yang masuk, gimana cara mengobati ayam ngorok pilek nggak sembuh-sembuh. Udah bang, kemarin tuh WA, udah saya kasih doxipet bang, cuma tetap nggak sembuh gini. Caranya kalau untuk saya nggak sembuh-sembuh, udah ngoroknya udah parah, udah ngiler, udah kuning tuh, ya kan, nggak sembuh-sembuh. Nah gini, ini Bolo, ini daun namanya daun anting-anting ini daun anting-anting. Cukup kita ambil ini, kita gini Bolo, kita serut gini kan, ini kita ambil paling enggak 3 pohon itu kita tumbuk, ya kan, kita tumbuk sampai lembut, ya kan ada airnya pasti, kita pereskan ke matanya, ke hidungnya Bolo, kasih makan dulu ayamnya, soalnya ini pedih betul nih Bolo, pedih betul. Kalau emang itu udah parah, ini udah nggak sembuh-sembuh parah, pokoknya jalan satunya nih terus anting-anting ini ditumbuk lembut kan, nanti pereskan ke matanya, ke mata ayam Bolo, ke mata ayam kanan kiri, terus hidungnya masukkan. Nah itu nanti Bolo tengok reaksinya, 15 menit itu pasti gabres tuh, paling lambat 15 menit itu gabres saya keluar semua dada itu, soalnya pedih banget loh, ke hidung, ke mata, tereskan semua Bolo. Dan untuk mari. Nah, ayam, untuk ayam yang kemarin tiker, nah ini Bolo, yang kemarin tiker belum kuripil Bolo ya ini. Soalnya aku tinggali terus, jadi aku tinggali sore nggak aku tengok, jadi lepas gini Bolo. Nah, lepas ganti lagi, pokoknya lepas ganti ya. Ini udah aku ganti baru lagi. Nah ini udah lurus Bolo, tapi belum sempurna. Nah ini aku pasang lagi, nanti saya janji 3 hari lagi saya upload, ini pasti udah sempurna. Itu ya Bolo ya, untuk buku semua, semoga ilmu saya bermanfaat untuk kalian semua. Nah, salam satu hobi, salam